Ata bo carnaval atrobe un aña mas na nos emisora. Nos t'ey pa orienta y tambe informa na tur nos fiel oyentenan. Vacilon, eleccion, opinion, creacion, informacion, jump up, festival y tur ata hey hey. Carnaval cu Bos di Boneiru, palabra cla mi ta papia. Carnaval cu Bos di Boneiru, nos ta bronca pa purpa cu alegria. Carnaval cu Bos di Boneiru, grandi tan den sintonia. Carnaval cu Bos di Boneiru, ay cu Bos di Boneiru, ba prende. Carnaval cu Bos di Boneiru, ate. E transmishon aki ta yega na bo pa kortesia di Tung Fong Store, Aris Boutique en Litman Jewelers, Chase Claudette, kantornan di number No Strea, Nadine Emerenciana, kandidata number dies di Movementu 21, E Diferencia, Buena Vista Optics, Gunther Seraus, kandidato number 11 di Union Patriótiko Boneriano, Ku kurason pa hende, Karel's Beach Bar, Peters Distribution Bonaire, Subway Bonaire, Techno Bar Airport Bonaire, Eddie's Restaurant, Caribbean Blokken en Klinkers Fabriek BV, Alta Courier and Services, Yang Sing Supermarket and Services, Little John Scooters Bonaire, Optica Class, Clark Abraham, kandidato number un di Partido Democratico Boneriano, pa un Boneiru hustu i duradero, Cheng Kee Restaurant, Wing Chun Supermarket, Multipost Toshiba, Maduro en Curios Bank Bonaire, ta presentá Karnaval ku Bos di Boneiru 2023. Hey, anto e marcha ta yegando. Ya nos a cuminsa mira e cuerpo policialnan cuminsa presenta den banda ei. Wel, Bos di Bonaire ke live stream djis aki rato bo ta haña bos di Natty D a traves di Bos di Bonaire 94.7. Ante marcha ta yegando. Dice que tabata en el live streaming di Bos di Boneiro a través di 94.7 FM Stereo den bos di Natty D. Ate Costa Dalbu tambe. Dos asina mo. Ai ai ai. Esaki ta Bos di Boneiro. Ya bo sa, ya bo sa, kuminsá share nos Facebook page ya asina nan bo bai mira Karnaval di Boneiru riba nos pantaya. Di Bos di Boneiru no 20. Ate marcha ta yegando. Ya bo por mira riba nos pantaya nan kaba ta share, share pa rond mundu mira. Bos di Boneiru. Dushi, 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 dushi de marcha ta yegando aki dilanti. Anto e awa kuminsá ta kai, awa ta kai, anto bos di Boneiru t'ei, bos di Boneiru t'ei. 94.7, ai, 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 ai. Y nos ta pasa over pa Netty D den Kaya, treciendo tur loke ta bay pasa den nos Carnaval di Boneiro. Bos di Boneiro ka live stream pa bo, share pa rond mundo mira. Ok, mientras tanto e vehiculo policial ta pasando nos dilanti aki na Kaya Nikiboko Zuid. Manera nos a bisa caba na inicio, bo por sigui nos riba e pagina di YouTube, Facebook pagina Telbo Mi TV canal 74, Saifi TV canal 6 y tambe scucha nos na Radio 94.7 a traves di Bos di Boneiru. Trasfondo, bo por mira ya caba e carosa di nos Reina. Mi tin cu bisa bo, tin un solo cayente ki banda nan, pero mas cu claro tambe un tiki awaceru ta pasa ratu ratu y tambe hopi bientu. Pero nos ta haci e transmision aki. posibel tòg apesar di tur esakinan. Hopi hende kantu di kaya, hopi stand, hopi hende ku nan mes ambiente, nan kosnan di kome i nan kosnan di bebe i nan ta disfrutá di nos marcha grandi. A Vehíkulo di Clave tambe ta aserkando ku algun miembro di Clave den dje i tras di dje nos ta mira e karosa di nos Reina di Karnaval. Nos ta bai tira un shòt riba E karosa ora ke ta biniendo y nos ta mira tambe nos prins cu Pancho tambe di carnaval. Y si tur cos core bon nos tin e prome grupo Spanbo Buladen. Nos ta mirando nos prins di carnaval ta biniendo. Poco poco pero sigur nos ta yegando, e marcha ta yegando aki na nos sitio di transmision di Bos di Boneiru 94.7. Nos tin cu gradici inmensamente tambe tur nos casnan comercial cu ta coopera inmensamente pa asina nos haci e transmision aki posibel. Nan ta pasa mas cu claro riba nos pantaya. Danki na tur pero tur cu a coopera cu awe nos ta para aki na Kaya Nikiboko Zuid. I e karosa di nos Reina di Karnaval ta aserkando. Nos tin ku bisa tambe ku tin basta turista kantu di kaya tambe i nan ta gosando saka potret i anima tur esnan kantu di. Tambe ki na Reni. Reni, bon tardi. Bon tardi. Kon ta bai, Reni ta huntu ku nos awe i Reni mas ku klaro lo bai drenta den e grupo, lo hasi entrevistanan, lo subi trailer, lo baha trailer awe. Awe ta un lokura total nos tin aki na Kaya Nikiboko Zuid, of no? Sigur, sigur. Anto mirando ku e marcha ta yegando, anto disa ki rato nos ta trese tur tur loke ta trata di nos karnaval di Boneiru ku semper bai. E ta chikí pero grandi i potente. Grandi na ambiente sigur sigur i koló tambe. Esei ta sigur. Niun kaminda nos no ta bai fo'i Boneiru. Aki nos ta keda selebrá nos karnaval. Sigur sigur. Esaki ta nèt i di. I nos ta mirando aki nan Randy ya nos ta wak e karosa di nos reina tambe di karnaval. Siman dia ta tin tiner parade. Mi tin ku bisa bo ku nos ta sube trailer ki bai ariba serka e reina tiner. Anto den kareda, bo por imagina bo? Awor ki di komo subi awor aki. No, awor ki si no. Awor ki si no. Ata nos reina ta pasa nos dilanti. Nos reina ta pasa aki na. Un saludo pa nos reina di karnaval. Un saludo pa nos reina di karnaval ku ta pasa kompañá tambe pa Miss Bonaire. I nos ta mira e promé grupo ta bini i nan ta e grupo Span Bo Buladen. Span Bo Buladen tin un total di 22 partisipante. Nan ta akompañá pa un DJ i nan trahe karnavalesko ta Bunitesa di Hardin. Nos tin, nos, nos tin nos prens ku Pancho na huntu ku nos. I nos tin nos prens ku Pancho. Un felis tardi pa nos prens ku Pancho. Kon boso ta pasando? Bon, un bon tardi. Nos a pasando hopi dushi. Awor aki marcha nan a sali. Mi ta spera ku awor lo sende mas. Nos ta pasando dushi pero hopi solo. Solo. Anto no bosan ta gosa pasa den tur e mi ta asumi tur e gruponan. Si tanta. Ata nos tin nos prens tambe hubenil. Kon bai kon kon bo ta pasando? Hopi bon. Bo ta gusta di ta den marcha grandi? Si. Danki y un felis carnaval pa bosnan. Esaki ta dushi ambiente ku nos tin aki. Carnaval e prome grupo ta pasando nos dilanti Netty di. Sí, e promé grupo ku ta Bonitesa di Hardin ta nan trahe karnavalesko. Nan tin un total di 22 partisipante. Bos di Boneiru tresiendo e live streaming pa bo di nos karnaval mientras nos ta wardando. I nos ta aserkando e grupo di Empire Carnival Group ku un total di 20 partisipante, un DJ i tambe dos vehíkulo. I nan trahe karnavalesko ta Encanto Amazonas. Hey, anto Nati, nos ta bai un kombersashon ku Rishi, ku semper bai ta den nos karnaval. Rishi, saludo, komo ta disfrutá di karnaval? Bon, dushi, pero mi ta yama pueblo di Boneiru, rondom Antias. Un felis karnaval pa boso tur. Mi ta haña bebe di karnaval hopi. Mi ta ke bisa nan ku bo ta resi i gosa karnaval. Danki. Esei tabata un entrevista ku un di e individualnan ku ta rishi ku ta ei tur aña huntu ku nos i nos tin Empire Carnaval Group ku ta biniendo. Despues di a analisá e tempu ku a pasa, Empire Carnaval Group a pensa pa enkantá Boneiru den Karnaval 2023 ku e tema Encanto de Amazonas. Trahe ta konsistí di un headpiece, un shoulder piece i paña kual e hende muhénan tin ta un jumpsuit I e hòmbernan ta un karson ku bachi i pa aksentuá e trahe a pone un mantel pa forma e totalidat. Kolónan ku nan a usa pa e base di e trahe aki ta dos diferente bèrdè. Tela di e paña ta lurex nylon, e tela di animal ta felpa i e mantel ta un lamé di oro. Pa simbolisá e selva di Amazonas e bèrdè ta e koló adekuá. E shoulder piece ta konsistí di un parti di e selva kargá riba nan skouder kual ta traha un blachi bèrdè ku blachi bèrdè di foam i dòrná ku payèt di oro i stenchi blanku ku ta tòrna. Riba e shoulder piece tambe ta aparesé flornan orkidiam i kayena den e kolónan ros, fuksia, kòrá, blou, lila i oro. Mirando ku den e selva Amazonas. Y nos, y nos ta sigui goza, nos ta sigui goza e carnaval. E carnaval ta pasando, tu bo ta mira a través di Bos di Boneiru 94.7. E siguiente grupo, gozando. Hola, saludo. Hopi bo, macha hopi bonita. Con, como ta pasando carnaval? Ta gozando, gozando, hopi bo. Ok, esei ta un di nos partisipantenan den e grupo di karnaval. Mirando ku den e bestia, e bestia ta e protagonista di e headpiece i e headpiece ta konsistí di blachinan, trahe di foam bèrdè i e animal ta saka su kabes meimei di e blachinan. E tres animalnan ku a skohe ta e famoso jaguar, E wakamaya kòrá i e bunita tukan. E trahe su totalidat ta saká ku koló di oro i dòrná ku stenchi blanku ku ta tòrna. E tremendo grupo i nos tin ku bisa bo nan ta yen yen di ambiente. Esaki ta The Empire Carnaval Group. Un ambiente total nos di Bos di Boneiru ta trese den kayanan aki na Nikiboko Zuid. Esei ta Sharit ku tin tur kos bou di kontrol awe. E ta sinta tras di e kontrol awe tardi pa asina e transmishon kana super super. Esei ta berdad, Netty. Sigur sigur, Sharit ta haciendo gran trabou. Anto bo mesa Feliciano ta sinta na studio ya. Den friu. Den friu gosa di carnaval. Sigur sigur. Un saludo pa nos director tambe, Feliciano Piloto. Un saludo pa tur nos hendenan na Hulanda, tambe na Kòrsou, Aruba ku ta sigui nos karnaval aki via nos live streaming di Bos di Boneiru. Un saludo pa tur hende rònt parti di mundu. Nos purba na hiba un kombersashon tambe ku Saludo, komo ta disfrutá di karnaval? Dushi, dushi, tremendo. Dos, pero e ta bai bon si. Ok, danki, sigui goza. Danki, danki, boso tambe. Asina, nos a conversa cu otro participante den nos carnaval. Ma, ma gusta nan trahe, eh, eh, nechi a caba, sigur. Y nan a duna un descripcion total di nan grupo awor y nos a dunele y si bo no ta presente e descripcion cu nos a duna awor ey Tur hende ku ta skucha na radio por imaginá kaba kon e trahe aki lo ta. Sigur sigur Netty. Un saludo pa nos kamara vrou tambe. Nos ta wardando riba e próksimo grupo ku ta na kaminda aki den Kaya Nikiboko Zuid. Nos tin nos kamara vrou tambe. Un saludo pa nos kamara vrou. Un saludo pa Gervais. Bos di Boneiru kargá ku kamara de nochi. Awe tarde, awe tarde, ainda nochi sera. Ora, sí. Otro di e agrupacionnan musical cu ta biniendo aki ta Payola. Payola ta acompaña Ulala Carnaval Group. Nan tin 30 participante, tres vehiculo y nan ta bisti na Angkorian Empire, The Gold City of Cambodia. Esaki ta Ulala. Angkor ta un di e kapitalnan royal di mas prestigoso na Camboja, ku tabata dirigí dor di Khmer e Rei den dékada diestres-diesinku. E dékada aki tabata konsiderá un époka klásiko den historia di Camboja. Y ese tabata nos rey di tumba. Nos a laga bo escucha su voz un rato tambe. Aquí de nos carnaval. Gozando. Y esey de agrupacion Payola a pasa. Y nos ta sigui duna bo descripcion di e trahe di Ulala. Nan ta bisti manera nos a bisa bo na The Angkor Empire, The Gold City of Cambodia. Y nos rey di tumba tambe ta pasando aki. Segun e deskripshon di e trahe, e dékada aki tabata konsiderá un époka klásiko den historia di Cambodja. Angkor tabata konosí pa su rikesa, arkitektura, arte, músika i kultura. Manera nos dushi Boneiru, nan tabata konosí pa nan amabilidat i ku ta karga nan kultura na kurason. E kolónan di e trahenan ta simbolisá gel, energia positivo i determinashon, fuksia, inspirashon i felisidat, oro, rikesa i sabiduria, bèrdè, harmonia i kresementu, blou ta loyalidat i trankilidat. Hey, aki nan tambe nos tin otro participante, otro participante den grupo di carnaval. Como ta disfrutando di Pa carnaval? complementa Ulala Carnaval Group, nan ta culmina Bueno, manda un esaki cu saludo un pa road rond mundo piece via Voz di Boneiru. titula Angkor Wat, one of the seven mas prestigioso. Nos tin cu bisa bo cu e grupo aki ta un grupo bastante grandi y hopi bunita y e colornan ta asina bunita tambe combinacion di color. Nos ta bisa nos ta mirando hopi caranan conoci den e gruponan. Neti con bia bo lo ta den marcha. Casi cu bo di Bonaire a contrata bo. Si, sigur sigur. Y esaki ta Bos di Boneiru semper bai treciendo Carnaval di Boneiru pa bo despues di tres aña. Sigur sigur despues di covid nos a bin bek bon den nos carnaval, nos gruponan ta ei nechi nechi bon disfrasa den nos carnaval. Interesante pa nos carnaval tambe sigui crece. Nos ta tendiendo e tumba ganador den momentonan aki den fondo tambe, sigur sigur aki na Boneiru. Y djis aki rato Netty ta bay combersa cu George. Cu nos ta mir'el den fondo tambe. Solo, solo tremendo. Nos ta warda e lider di e grupo tambe yega serka, mas serka pa nos hasi un entrevista kortiko kuné. Mi ta kere nos ta kana bai serka dje un rato asina aki. Ta un piso basta grandi e tin. Nos ta bai pa nos bai na entrevist'é. Y esaki ta e road piece. George, bon tardi, anto pabien, feliz carnaval. Bon tardi, danki na bosan. Y ya, bon mesa carnaval 2023 ta bin un tiki mas tin nivel locual cu nos ta acostumbra di presenta caba. A pesar di e temporada cortico, pero bosan a sa di trece un bunita pero un bunita grupo atrobe manera semper. Semper cu si wak unda lata para pa calidad, Creatividad, innovacion y tambe modernicismo, que wende nunca nos ta haci un cos dobel, semper nos ta challenge nos mes pa e siguiente aña bin aun mas grandi, aun mas bunita, colorido y cosnan cu nos no a usa anteriormente. Kere wende pa 2024 e ta bay aun mas cu esaki. Hopi bon. Éxito y sigui goza di e marcha. George, caminda nos a hiba un combersacion cune y mi tin cu bisa bo apesar di e temporada cortico, Nan a sa di duna un bunita grupo, trece un bunita grupo pa nos marcha grandi awe na playa. Ayera nan no tabata na Rincon, pero awe nan t'ei den nan totalidad y un tremendo road piece cu nan tin tambe. Anto, manera George a bisa. Nan ta stress riba dje pa asina trece un bunita grupo tur aña di nobo. Randy, nos tin cu bisa tin un tremendo solo. Solo a sali. Sí, despues di un tiki awa ke kai aworate, ya e solo a sali ta kuminsá ta manera hasa nos aki bando. Sí, sí, sí. Hopi bunita. Y preparando riba e próximo grupo ku tambe ta na caminda. Y tur hende gozando aki den nos carnaval. Ku djis un rato pasá arranca sali aki den Kaya Nikiboko Zuid. Un saludo pa tur nos hendenan na Hulanda, tambe na Kòrsou, Aruba, rond parti di mundo ku ta riba nos live streaming. Ta siguiendo nos live streaming a traves di nos Facebook page di Bos di Boneiru y tambe via YouTube. Canal 74 di Telbo y Sci-Fi Canal 6. Nos ta trece bo e imagennan di nos carnaval aki tambe ambiente cu nos tin den Caya Nikiboko Zuid. Y bo por a disfruta di un tremendo show di e lider di grupo. E tabata balia sin fin dilanti nos camara y e ta enjoy, enjoy mes. Mi ta kere pa nan a trece e pizza aki, nan lo a sali marduga for di Rincon pa nan trece pizza aki. Como laba so, nan mester bay poco bo, nan mester Poco move poco, poco si, poco cune. Sigur sigur. Esey ta grupo Ulala. Nan trahe tambe ta nechi a caba. Sigur sigur, sigur sigur. Hopi trabou na man pero bunita, hopi bunita. Nos tin cu bisa cu. E marcha ta moviendo na un speed trankil, suave, ku tur hende por disfrutá, saka potrèt, gosa huntu ku e gruponan. Sí, esei esei mas gosa di e e karnaval i tambe djentenan kanta kaminda nan tin tempu pa nan saka nan potrèt i nos ta komprendé ku e marcha ta bai un rònt den kaya, bolbe pasa riba e kaya Nikiboko Zuid bai kaba na E supermarket mas grandi ku Boneiru tin. Sigur sigur. Pero nos nos transmishon ta kaba e ultimo grupo ora e kaba pasa ora aki. Ok, esei nos ta nos ta komprendé, nos ta komprendé. Saludo na tur esnan ku ta na kas ku no por ta ei presente, pero nos ta hasié posibel riba e diferente plataforma manera ya kaba nos a menshoná. E plataforma di YouTube, Facebook página Telbo Mi TV kanal 74, Sai Radio Bos di Boneiru 94.7. I un saludo pa Sharit ku tin tur kos bou di kontrol i nos direktor aya na studio Feliciano Dulce Sneki den friu. I Netty i e próksimo grupo ta na kaminda. Nos ta bai tira un shot riba e trailer ku ta biniendo awor aki. E trailer ku ta biniendo awor aki, nos ta tira un shot riba dje. Hey, Charit, un shot, un shot, un shot! Charit, bo ke un shot, bo ke un shot? Bomba laga, sigur ku si! A ver, e shot ta na kawinde! E siguiente grupo! Ato mira, ato mira neti, mira. Y nos tin hunto cu Uni un feliz tarde y feliz carnaval con e marcha ta canando. Ah, bon tarde, bon tarde. E marcha ta canando bon, manera bo ta mirando. Un bunita carnaval. Ta sali casi net na ora. E ta canando bon pa nos yega den seis or. Ah, mi tin cu bisa cu e hendenan a pesar cu yen di ambiente, yen di color y tambe yen di musica. Akinan nos tin un DJ ta biniendo y nos ta wak akinan otro di e gruponan cu ta bini. Y e grupo aki ta The Precious Diamond. Precious Diamond tin 35 persona, un DJ, dos vehiculo y nan traje carnavalesco ta Under the Sea. Neti anto eh, nos ta wardando ate otro grupo ta pasa nos dilanti nos ta mirando ta disfrazá na fondo di laman tur e piscanan y Neti ta bai duna bo e descripcion di e grupo siguiente cu ta yegando nan ta bou di laman Neti. Sí, sí, nan traje carnavalesco ta under the sea. Ayera nan a tabata na Rincon pero awe nan a bin total cu nan body piece y nan head piece. Nan a bin total awe. Manera semper sa ta e custumber na playa. Hopi nechi grupo sigur sigur tambe pasando nos dilanti aki den Kaya Nikiboko Zuid y Bos di Boneiru sigur sigur treciendo pa bo na luho y detaye y color. Nos Carnaval di Nos ta bai Boneiru. kombersá ku un di e miembronan. Precious Diamond atrobe den Carnaval. Kon por laga? Dushi, dushi! Anto e bia aki bou di awa. Bou di awa. Tremendo, hopi bunita Claire, apesar di e tempu kòrtiku bosan a sa di duna un bunita produkto awe tardi. Kon por laga, kon por laga. Nos a lusi kompleto. Sigui gosa, pabien ku bosan grupo. Danki, danki. Esei ta Claire, miembro di grupo The Precious Diamonds, Under the Sea. Neti, nan ta bou di awa of boi na awa? No, nan ta bou di awa. Bou di awa. Nos ta bai conversa cu Angelo. Angelo! Angelo! Con ta bai? Como ta disfrutando di carnaval? Hopi dushi, bon tarde na prome lugar. Nos ta pasando bon. Despues di dos aña, tremendo. M'a ripara cu boso ta bou di awa of boso ta boi boso awa? No, nos ta bou di awa pasobra nos tin cu di duna honor na loke ta di nos. Pues pueblo, esaki ta di nos. Ban bendele ku nos turistanan pa asina nos por sigui engrandesé nos isla. Danki danki, sigui gosa! Dushi dushi bo ta gozando di nos carnaval di Boneiru. Y nos ta cerca Daisy Coffee aki, lider di M21. Daisy, un feliz atardi y un bunita carnaval. Bon tardi Nati, feliz carnaval pa bo tambe y tur cu ta siguiendo nos. Un carnaval mi ta kere nos mes no haya chance di wak pasobra nos a yega drenta mesora, pero mi ta comprendiendo si di varios remarkenan cu nos carnaval ta chikito, klein maar fijn. E ta hopi ambiente colorido y masha dushi mes. Pa poco tempo cu bosan ta tin, bosan ta sa di bin un tremendo trahe toch? Si, esaki a costa nos hopi energia, hopi tempo, pero nos a hacié cu amor. Y mi tin cu bisa bo, hopi energia ta tin, pasobra ta dos aña sin carnaval. Pues nos a bay all out biaki. Si, sigui goza di e tardi. Danki pa bo tambe. Esey ta e lider di M 21 cu ta Daisy Coffee. Sigur sigur e ta den e grupo The Precious Diamond y e ta bay riba un trankil, riba un trankil pasobra ta apenas e carnaval a caba sali y nan ta riba caya Nikiboko Zuid. Mi sa cu tin un euforia caba ora yega rotonde sigui bay y no bay papia mes ora cu yega banda di Telbo. Hopi pero hopi ta nos hendenan cantu di caya cu ta disfrutando awe tardi di e carnaval aki. Hopi pero hopi trabou, un temporada kòrtiku, hopi ku a kuminsá den pit pero tòg e produkto ta inmensamente bunita, kolorido, yen ambiente i hopi músika. Bos di Boneiru! I nan tin un road piece tambe, e road piece. Un road piece tambe y semper Lisha ta bini cu e road piece den e grupo aki, no? E ta esun mas patras e ta bin cu su road piece. Ah, el a keda manera un sirena. Sí, sí. Despues di e grupo aki nos ta bai e deseo di pueblo. Nos tin Lisha, Lisha un felis atardi pa bien bunita a manera semper. Felis atardi un felis carnaval. Bo mester a disfruta awe solo tey hopi dushi si. Sigur sigur y abo semper ta esun cu ta bin patras cu un road piece. Si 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 semper mi ta purba pa trece esey den nos carnaval. Algo diferente, e aña aki nos tema ta Under the Sea, nos por mira, aprecia locual cu nos ta trece den cayanan Boneiru, hopi colorido y hopi cosnan cu nos tin den nos laman. Hopi tempo a dura bo pa bo traba traha e piece aki? Uf, sigur na nos bisa ayer anochi nos a keda cla, ke men. Cu nos ta mira yunta sali for di e bar aki. Pero mundialmente shark ta proteha, no? Si, no? Si. Un bunita bar, sigur sigur. Mi sa cu Precious Diamond semper ta nan ta wak tur detaye, tur pero tur detaye. Awor ki si mi ta sinti cu nan ta manera boy awa. I nos ta bai haña Grupo Deseo di Pueblo ku ta bai bini. Nan tin un total di 70 partisipante, semper ku nan kosnan chistoso, lokualnan ku ta pasa mayoria bia den gobièrnu, nan ta tresele den karnaval di un manera hopi chistoso. I awe nan ta bisti na politikonan payaso den karnaval. Nan tin tres vehíkulo, un DJ i nan ta 70 persona. Ban gosa di Deseo di Pueblo. Laat nos pa wak cuanto politico loco tin ki banda. Nan nan trahe ta politiconan payaso den carnaval. E politiconan payaso ta na caminda. Laat nos wak ta cuai nan ta cua aki. Gota, gota, gota. Bon, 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 bon. Cual dje politico payaso ya bo ta? Cual no mi ta? Democrat. Eh? Democrat. Esey ta e politico payaso democrat. Hopi politico payaso. E ta hopi colorido. No ta bai conversa cu Robert, bo ta gozando di e carnaval. Completo, completo, dushi asina. Y mi kier a pidi pa tur hende vota, vota Partido Payaso. Esaki ta Partido Payaso, cual ta e politico payasonan bo ta? No, no, nos ta bai den Eilandsraad cu nuebe. Hey, completo. Siendo completo. Esaki ta e partido politico payaso. I semper ku nan borchinan tambe ku tin yeyen di kosnan skirbí riba dje, manera por ehèmpel Eilandsraad, er is al heel veel uitgevonden. Daarom stem, stem op ons, lista nummer 7. Ata nan ta parti dòler tambe. Nan ta bisa nos vota pa nan, nan ta partiendo dòler kinan tambe. Mi ta kere nan gana kaba. Nan ku mayoria. Esaki ta un grupo ku tur aña di nobo ta bin i nan ta trese e lokual nan durante aña ta pasa durante nos gobernashon. Nan ta tresele den un sistema chistoso. Hopi chistoso, kolorido, pret i nan ta enjoy sigur sigur. Ok. Asina nos a caba mira grupo Deseo di Pueblo. Y e próximo grupo cu ta na caminda ta Uní pa Goza. Sí, Uní pa Goza, nan tin 20 miembro, nan ta acompaña pa un DJ y nan tin tres vehiculo y nan traje carnavalesco ta White Tiger Explosion. E ambiente ta dushi aki den Kaya Nikiboko Zuid. Tur hende ta gozando, mirando e marcha. Hendenan ta saka nan potretnan, turistanan kanta kaminda, e fanatikonan tambe di Karnaval di Boneiru. Tur gozando di nos karnaval. I nos ta bai pa Netty Dico ta bai duna bo un deskripshon di e grupo Uní pa Goza. Sí, Uní pa Goza, e tiger blanku ta un variante di pigmentacion logístiko o logística di tiger kontinental. E ta den e naturalesa i de bes en kuando den estadonan indio de Madhya Pradesh, Assam, Bengala Oksidental, Bihar, Odisha i den region di Sundarbans i espeshalmente den e antiguo estado di Rewa bo ta haña nan. Nan tin e típiko rayanan, strepinan pretu i e mantel blanku. I nan DJ ta GPS Entertainment. Hey! Aki nos ta bai kombersa. Ok, danki. Esaki ta nos dos y awe fiesta. Renny, mi ta kere e tigernan ki ta tiger di ambiente y nan no ta peligroso. No, no, manera nos mira nan ta goza ey, nan ta haci niun hende daño no. Anto tin tin poco tiger, tigrita, ta hasta hopi sexy. Sigur, sigur. No, nos mester tin un dje tiger aki di mascota na cas. Esaki ta Grupo Uní pa Goza. 20 persona, un DJ, DJ GPS Entertainment y nan traje carnavalesco ta White Tiger Explosion. Sigur sigur e banda e DJ tin tremendo sonido. Sigur sigur. Nos tin cu bisa GPS ta un di e ekipo di sonido y tambe nan tin nan DJ cu hopi bia ta den e marchanan di carnaval y mayoria actividad di carnaval tambe. Y no di carnaval so, di hopi evento cu tin na Boneiru. Si, sigur sigur, sigur sigur. El a traha su nomber y el a duna un tremendo tremendo sonido na cada actividad cu e tin, sigur sigur. Correcto, poco di mi mes a confundi un speaker cerca dje, tremendo speaker ta zona, ta zona pa tras. Esaki ta un saludo pa Sherman Martinez, DJ di GPS awe, tremendo sonido, tremendo sonido. Nos ta bai bu kombersashon ku Tony. Tony, Tony, manera semper nos a kustumá mira bo komo un partisipante individual, awor aki bo ta den un grupo di karnaval. Sí, e aña aki ma mi no a bai Kòrsou, anto m'a keda Boneiru, anto m'a yuda tres grupo ke men di kada un ta un, bo mesa. Anto esaki dor ku nan no ta tin niun hòmber, anto ora nan a pidi mi pa join nan, m'a join nan. Abo ta e úniko tiger den e grupo hòmber? Sí, e úniko pa mester. Mester tin un homber pa sigui tin mas grupo despues. E tin ki gosa. Ok. Bo ripara ku ta uniko hende homber ku tin den e grupo ta Tony. Berdad, awor mi ta mira berdad. Anto bo sa mi ta mira ku e headpiece ku Tony tin i diferente di e body piece nan ta mi ta kere ta creacion di Tony pasobra Tony tin hopi fantasia. Si, normalmente Tony ta uno ku sa participa individual den carnaval. Si, si. Pero awe el a scohe pa ta den grupo. Y nos tin Gwen. Gwen, bon tardi, feliz carnaval pa bo. Danki, igualmente. Con ta bayendo cu e marcha? Hopi bon, hopi dushi. A pesar di temporada cortico, bo sa sa toch di ta den e marcha awe tardi. Sí, sí, sigur. Abo ta un di nan ku semper tin un parti basta grandi, un body piece basta grandi. Awel sí. Bai poko. Esei ta Gwen. Gwen tambe ta den e grupo aki Uní pa Gosa. Ta traha drei den kaya grandi ku henter ora ke e kabes a yega bek na toeristen. Ainda e rabo ta nan ta topa rabo. Ainda e rabo. Bo ta kòrda e tempu ei? Mi ta kòrda e tempu ei. Mi ta kòrda e tempu ei sigur sigur. I mi ta kere ku. Nos tur ta siña nos les e aña aki atrobe, anto mi ta kere fe despues di cuaresma nos ta bay ranca sali atrobe. Ya caba awor y mi tabata sinta combersa cu mucha homber di nan tin nan trahe carnavalesco pa otro aña, nan no por ta awe den nos parada, ta e grupo di Chela, Chela na Rincon, Chela Valentin, anto Chela tin su grupo otro aña cu Dios ke. Anto mi no ta bai bisa nada, pero nan ta bin bunita sigur sigur. Mirando ku e poblashon ta subiendo na Boneiru, nos a kasi yegando 24 mil habitante, ke men no mester por saka un par di gruponan di, por ehèmpel, m'a sinti falta di grupo latino, grupo di Si nan tambe, hulandesnan. Si, si nan tambe uni otro aña ku Dios ke, un yamada na tur los latinos pa nan tambe partisipá en de Nederlanders ook, nan bini ku un grupo, nan tur ta trese ambiente i hasi nos karnaval un tiki mas grandi. Esei ta sigur, Nati. Ok, nos tin ku bisa, nos ta mira nos hendenan ta kana i djis aki ratu e marcha ta bai bolbe pasa den e kaya aki pasobra e ta bai finalisá na mes kaminda ku el a kuminsá. Pero nos si di Bos di Boneiru 94.7 ta gradisí bo pa bo atenshon pa a mira nos riba e diferente plataforma i skucha nos tambe na radio i asina nos por a purba di trese un deskripshon amplio pa bo sa kiko ta pasando aki na Kaya Nikiboko Zuid. Mi kier a yama danki na tur ku a koperá pa hasi e transmishon aki posibel i nos ta sera nos transmishon te aki i nos ta deseá bo un felis karnaval pa loke a sobra di e dia. E transmishon aki ta yega na bo pa kortesia di Tung Fong Store, Aris Boutique en Litman Jewelers, Chase Claudette, kantornan di number No Strea, Nadine Emerenciana, kandidata number 10 di Movementu 21, E Diferencia, Buena Vista Optics, Gunther Seraus, kandidato number 11 di Union Patriótiko Boneriano, ku kurason pa hende, Karel's Beach Bar, Peters Distribution Bonaire, Subway Bonaire, Techno Bar Airport Bonaire, Eddie's Restaurant, Caribbean Blokken en Klinkers Fabriek BV, Alta Courier and Services, Yang Sing Supermarket and Services, Little John Scooters Bonaire, Optica Class, Clark Abraham, kandidato number 1 di Partido Demokrátiko Boneriano, pa un Boneiru hustu i duradero, Chen Ki Restaurant, Wing Chun Supermarket, Multipost Toshiba, Maduro en Curios Bank Bonaire. Ta presentá Karnaval ku Bos di Boneiru 2023. Ata bo karnaval atrobe un aña mas na nos emisora. Epa! Nos t'ei pa orientá i tambe informá na tur nos fiel oyentenan. Basilon, elekshon, opinion, kreashon, informashon, jump up, festival i tur ata hey hey. Karnaval ku Bos di Boneiru, palabra kla mi ta papia. Karnaval ku Bos di Boneiru, nos ta bronka pa purpa ku alegria. Karnaval ku Bos di Boneiru, grandi tanta en sintonia. Karnaval ku Bos di Boneiru, ay grita ku Bos di Boneiru, ba prende. Karnaval ku Bos di Boneiru, ate.